Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu raja ni pamoruon nami, di na tangkas suhi hami di pokok dohot joujou-muna. Nunga ro hami dison, bona ni arimuna suhut ni poncombaton. I ma marhite parmonding ni lae nami di ari na salpu. Satongkin jo di hamu pamoruon nami, di hami, di haroro nami apala tingki on, di hami na martinodohon, pomparan ni Ompu Lombong dohot Ompu Tita na sian Batunadua, ise hami na pasahathon hata na uli, hata na denggan tu hamu raja ni pamoruon. Na di hita pe rombongan dison na martinodohon, di amang niba sian Batunadua. Mangalap tahi hita, hita na pasahathon hata na uli. Jadi, mauliate ma, ruhut ma tutu nama sipasangapan di hamuna haha doli nami, pomparan ni Ompu Lombong. Roha nian, molo tung dos tahinta, ala hamu siahaan, ba hamuna nian na pasahathon angka pandohan i tu ianakhonta. Ba molo tung na maminta gondang do, ba sian hami. Tarima jo pandohan sian hami, hami anggi doli, mauliate. Oi do, gabe, molo i do dos ni tahinta, mauliate ma. Jadi mangkatai ma hita di hamuna raja ni amangboru nami. Tapuji Tuhanta, marhite-hite holongna, na patomu-tomuhon hita di bagasan tingki on. Tongtong di bagasan hahipason hita. Lumobi hamuna ianakhon nami di bagasan tingki on. Marhite-hite ulaonta, i ma di na pasidung ari ni amangboru nami, ulaon sarimatua. Hami sian hula-hulamuna, tongtong do mangidohon tu Amanta Martua Debata. Anggiat di sihapudian ni amangboru nami on, gabe maninggalhon tua, maninggalhon hasangapon di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Nangkin hupaihut-ihut hami di riwayat hidup ni amangboru nami on, di angka na hurang hagabeon di hamu, lumobi di pomparan ni amangboru nami on, pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, jumpang ma songon na nidok ni natua-tua, tubuan lata ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru, donganmuna saur matua. I ma tutu, raja. Jala dipaihut nangkin hubege, adong dope boru ni amangborungkon naung talup marhasohotan. I pe tongtong do pangidoan nami tu Amanta Martua Debata, di sihapudian ni amangboru nami on. Tibu ma dipatuduhon Tuhanta sirongkap ni tondina na gabe donganna saur matua. Ianakhon ni amangborungkon adong dope na di bagasan parsikolaan. Tongtong ma dilehon Tuhan bisuk dohot hapistaran na sian Ibana i, asa anggiat tu joloan ni ari on gabe jumpangan di angka na cinita-cita ni rohana. Marhite i raja ni amangboru, di haroro nami di bagasan tingki on, nangkin huboan hami do parbue pir. Parhitean nami mangido tu Tuhanta na basa i, asa songon na nidok ni natua-tua do dohonon nami: Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni parboruon nami, luju-luju ma nang angka pansamotan. I ma tutu. Annon pasahaton nami dope ulos na bidang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, bidang ma barita hagabeon, bidang barita hamoraon di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, asa anggiat jumpang songon na nidok ni natua-tua: Martanda songon adian, masipatudu songon dalan. Di ulaonta di bagasan sadari on, dipasahat Tuhanta angka pasu-pasuna na sumurung i di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Molo tung songon i pe, haroronami, hami bona ni arimuna, na uli na denggan ma na laho sijangkonon ni badan, siampuon ni tondimuna, saluhutna raja ni amangborunami. Songon i ma pandohan na uli, pandohan na denggan na boi hupasahat hami tu hamuna ianakkonnami. Mauliate. Taringot ni parhalosan di hamu raja ni amangborunami, pamoruonnami. Dua pangoluan ma hami on. Hami hulahula muna dison, asa tu dia ma hasahatan di hamu amangborunami. Mauliate. I ma tutu rajanami, tangkas do na taulahon i, batu ginjang ni jenazah do pasahatonmuna on. Mauliate amangboru. Sianjur mula-mula ma inna, Sianjur mula tompa. I ma tutu. Patupa damang ma di hami gondang mula-mula, laos paduhu damang ma tu gondang sopa-sopa, damang ma na denggan na i. Na i ma gondang paduahon, diparbaga Debata tu roha na marsaroha, pasu-pasu na godang i ma roha na sonang, saonnari marliat ma hami mamasu-masu pamoruonnami, damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta, di na tangkas hita masipolo-olo di apala tingki on di hita na marhaha marboru. Jala tarida do i di apala tingki on di na uli di angka denggan ni ulaonta. Nangkin dipasahat hamu tu hami parjambaran dohot pito na tajom dohot basir na tonggi. Songon hata ni natua-tua ma dohononnami. Na pinta hujur ma di tonga ni tapian, tusi hamu malangka, tusi ma dapotan angka panamotan. I ma tutu. Asa dapot ma halato ma na di agatan di robean. Horas ma di hami hulahula na manjalo, tu gandana di hamu na mangalean. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon na sitolon. Arinta ma gabe di hita na marhaha marboru, nunga tu tangkas hita masipolo-oloan. I ma tutu. Amang pande nami. Asa tu singkop pangidoan nami, baen hamu ma gondang sitio hasahatan i.